Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? Küç sözü. Çünki bizim halqımız küçlü, iradesi, kelecegi. Qırımtatar tilini nasıl mod etmek? Qırımtatar tilinen çalışqan adamlarnı biraz ayıplamaq. Eger de sen yırcı, blogçı, qırımtatar faali olsañ, qırımtatar tilini temelden bilmeseñ, sen ne bir faalsiñ? Hatalardan qorqmaq kerekmi? Yoq, çünki yañılmağan tek bir Allahtır. Hatalar, bu inkişaf yolunıñ tabiiy olucı bir qısmıdır. Qırımtatarcağa keçmek içün neden başlamaq kerek? Bugünden, bugünden başlamaq kerek. Alasıñ bir luğatnı, oña episi bilmegen, bilgen sözlerni dane-dane yazıp qoyasıñ ve soñra olarnı er kün tekrarlay-tekrarlay beresiñ. Er kesnen yalıñız qırımtatarca laf etesiñ, bilseler de, bilmeseler de, ve böyleliknen ertemi-keçmi em de sen bileceksiñ, em de etrafıñ deñişir. Yalıboy çöl ya da Orta Yılaq şivesi. Birden üçü de ve olardan da ğayrı daa bizim acayip edebiy tilimiz. Şivede eñ külünçli ibare. İt itke, it de quyruğına. Yani bu aytım o adamlarnıñ mesüliyetten qorqqanlarını pek yahşı köstere. Qırımtatarca laf et, çünki. Çünki sen qırımtatarsıñ, olâ. Çünki sen qırımtatarsıñ, aqız. Saña daa ne sebepler kerek?